Bon, falta di vishon, pero no di e minister aktual so. Einan nos ta orgániko, nos ta honesto. E minister aktual tin 10 luna sinta. Hopi dje parlamentarionan ku ta reklamá ta ta minister. Nan ta parlamentario hopi tempu promé ku e minister ke yega. E minister ke bisa bon kla ke no ta bai traha un rapòrt nobo, so tin yen rapòrt traha, e ta kohe fo'i nan. Pasobra e polítikonan tradishonal, anto algun den parlamento, ki nan a hasi? Nan a hasi nada. Nan ta mira ku e situashon ta aki, nan a bin sinta yora trai Venezuela, ku Venezuela bai sinta yora ku pandemia a bin. Tende, e momento ku un politiko ta destaká òf un lider ta destaká, ta den e momento difísil ei e sa di destaká i saka su pais dilanti. No no sinta yora. Kema e minister ku tin dia su na sinta di ekonomia no, nos tin gewoon sinta laga e hasi su trabou un ratu pa nos por evaluá promé ku nos bai den kaya den e kaya pa kibr'é. Anto minister di finansas Sí, mi ta mira diferente. Minister di Finanzas mi ta keda tres dilanti e ley di OZB, e ley di OZB ke no ta publicando. Mi ta kere su diestres parlamentarionan ainda no a comprende e e balor di e funcion cu nan tin, pasobra dos di e ministernan actual, señor Pisas y señor Cooper, tabata den parlamento e vota pro e ley ey. So Minister di Finanzas ta conta bo ke el a cobra yen cen, caminda mayoria di e cennan ke ta cobra en ta bisa tambe ta bin for di e Minister di Economia y Turismo. Anto bo ta bisa ku bo ta sakando sèn for e pueblo, bo ta chikando tur sèn ku por tin hende ta boi preshon pa paga, bèrdat hende tin ku paga. Al final bo tin ku duna bèk. Nos tin un lei di OZB nan ku ta inhustu. Pueblo tin rabia riba e lei aki. Konseho di Hunta Raad van Advies a duna su pensamentunan riba dje, Sosial Ekonomische Raad, politikonan den pasado tambe. Nos dje awor a bisa tende tin ku kambia. Awor ku nos hasié, Bon ke publike, pero no ta prome bia ku Minister di Finansas di MFK ta keda sin publika un lei. Den siman, den e siman aki, den dianan ku ta bini, nos ta bai ekspandé riba esaki.